Zoo siab koj heev puas cas koj pom kuv cov nqaij no tawv mus na. Koj pom. Sib mus tab mus kwv txav pom liab tim tub puab laj xyab xob tim tub tim nij txog mab lus mus li hab kuv lus swb. Kuv hais no rau koj siv yim na, hnub no na, kuv chim heev rau koj na. Zeem tshaj foob zeb av li, kuv yog xeem Hmoob li. Kuv hais no rau koj, kuv yog xeem Hmoob li, koj yog xeem Hmoob Vaj. Kuv tsis muaj dab tsi txheeb ze koj na. Koj muaj teeb meem nrog koj cov kwv tij Hmoob Vaj, koj txhob los txuam kuv, koj puas to taub? Oom Sij Vaj, God damn it! Zaum no cov Hmoob nyob Amelikas teb cov uas tau tuaj tawm tsam kuv yuav ntse tsis ntse, yuav ruam tsis ruam, muaj ib cuam na, yuav ntse tsis ntse muaj ib pes os. Zaum no cov Hmoob nyob rau Amelikas teb mas tuag sib rub sib nias. Peb me nyuam Hmoob nyob lub ntiaj teb no tsis tau tub qaug koj, koj yuav muaj tes ntaus taw rau peb os, koj yuav foom ntuj foom teb kom peb tuag. Ntsej muag ruam, koj xav hais tias koj thiaj yog neeg muaj txuj no los? Koj puas paub tias kuv tus no kawm txuj tau 30 tawm lub xyoo no na? Kuv txuj heev tim ua heev kuv twb tsis tau ua li koj. Ntsej muag no koj. Kuv nyob Wisconsin no yog koj muaj txuj tiag tuaj lawm no kuv nrog koj kom txuj saib. Koj heev npaum cas no? Kuv hais rau koj na, koj nyuam qhuav txawj ua neeb thab maj das li koj xwb na, koj tseem siv khav yuav muab Hmoob tua no los? Kuv hais koj na, peb ua neeg nyob taub hau ntoo ntuj ko taw tsuj av cheeb foj vam foj ntau tsis thuam vam foj qauj tsis txav. Lub ntiaj teb no koj tsis muaj txoj cai yuav tua ib tug neeg, koj puas to taub? Ua si koj! Kuv tsis tseg koj tus nyuag siv ib ntawm koj na. Koj ua rau kuv chim heev na koj puas paub? Lub ntiaj teb tsis yog koj tswj tsis yog koj kav li. Neeg ntiaj teb muaj nom muaj tswv muaj txoj cai os. Txoj cai me me luaj ntiv tes luaj txoj xov hla tsis dhau. Koj puas to taub? Tsis yog hais tias koj txawj me ntsis txuj ci neeb ncaig es koj tseem los muab neeg tua. Ib los los tua neeg, ob los los tua neeg, ib los los tua Hmoob, ob los los tua Hmoob. Koj yuav tua kom Hmoob tuag kom tas koj muaj dab tsi zoo no qhia kuv saib. Hmoob qaug tsw lwj. Koj sim qhia kuv saib. Kuv tus zeej tshab foob no na, kuv tsis tau txhaum koj na koj puas paub? Oom Sij Vaj, koj puas paub Oom Sij Vaj yog tus twg na? Peb cov Hmoob li tsis tau txhaum koj na. Txhua haiv neeg nyob ntiaj teb no tsis tau txhaum koj na. Txhua txhua xeem Hmoob tsis tau txhaum koj na. Kuv qhia koj, koj tsis tas yuav los npuaj tes npuaj taw es yuav muab peb cov Hmoob tua kom tuag txhua tus na, koj puas to taub? Koj to taub los? Mas nws yog ib tug niag me nyuam yaus twb tsis paub los ntuas kuv, tseem los cheem teeb meem. Hnub no mas kom tuag lawm, hnub no tas caij tas nyoog nyob kuv niam kuv txiv daim av, daim av no lawm mas kom tuag lawm, kom tuag sib laub sib lug. Kuv ib txwm tsis tau chim rau koj hlo li, tiam sis hnub no kuv pom koj npuaj teg ntaus taw, koj yuav muab peb cov Hmoob tua kom tuag tas tus na. Mas lam qhov pis pis xeeb kab na, koj heev npaum cas no? Koj xav hais tias koj thiaj hu tau cov tswv xwb no los? Koj xav hais tias koj tib leeg thiaj li paub ntuj lus xwb no los? Ha, tsis muaj tus hais koj hais koj thiaj muaj plhus mus koj ne yog? Koj puas paub kuv tus no leej twg? Oom Sij Vaj na, koj puas paub Oom Sij Vaj yog leej twg na? Yog koj tsis paub koj tau mus study lawv cov ntaub ntawv nyob hauv library na, kom koj paub tias kuv yog leej twg, koj mam li ua heev npaum li koj. Kuv hais no rau koj na, ua neej nyob koj yuav los ua ib tug thawj coj siab loj, siab dav, siab dawb siab zoo siab ntev, hlub tau tus me me txog tus faj tim, hlub nyuag tsiaj nyuag txhu txhua tus, hais lus paub siab paub qis, zam kom tau rau tus neeg uas luag tsis paub ua dab tsi rau koj. Tus twg ua txhaum koj tsum ua txij tus ntawd xwb, tus tsis tau ua txhaum koj tsum kiag. Koj tsis muaj txoj cai tua neeg, koj puas to taub? Lub ntuj yug me tub me nyuam rau ntiaj teb no lub ntuj twb tsis tua na, koj yog leej twg koj yuav tua neeg no? Koj puas tau paub txog kuv cov lus no? Koj yuav los ua ib tug thawj coj na, koj yuav tau paub hais tias Txoj kev ncaj ncees yog dab tsi? Tsis yog ib los tua neeg, ob los tua neeg, peb los tua neeg. Koj cov lus tua neeg ntawm koj, koj hais overdose na. Mas nws yog ib tug niag me nyuam yaus twb tsis paub, los ntuas kuv tseem los cheem teeb meem hnub no mas kom tuag lawm. Hnub no tas caij tas nyoog nyob kuv niam kuv txiv daim av, daim av no lawm mas kom tuag lawm, kom tuag sib laub sib lug. Koj xav sib kom txuj los? Kuv yog Yeej Tshab Foob Zeb A Lis Oom Sis Vas caw koj tuaj kom txuj nrog kuv soj, koj heev npaum cas no? Koj muaj txuj ci dab tsi? Yeej meem siv soj, yog koj heev npaum ko na. Lawv lus tus tsis muaj txuj ci lawv nrog koj sib kom txuj tsis tau, tiam sis kuv tus no kawm txuj tau 30 lub xyoo. Txuj ci dab tsi kuv txawj tag nrho, koj muaj dab tsi yeej meem siv tuaj saib koj heev npaum cas. Tuaj kom txog kuv vaj kuv tsev soj, kuv nrog koj sib kom ib zaug kiag soj koj heev npaum cas no. Plaub ntug wb tsis ua na. Tab sis yog koj xav kom txuj na kuv nrog koj kom ib zaug soj, koj yuav heev npaum li cas? Neeg ntiaj teb txhua muaj ntshai kuv na, txhua tus neeg os. Cov niam neeb txiv neeb lawv pom kuv lawv twb hwm kuv, lawv ntshai kuv. Koj heev npaum li cas? Kuv qhia koj saib. Ua neej nyob, coj lub siab kom loj dav dawb zoo, siab ntev. Koj es lub siab twb zam tsis tau ib tug neeg twg li es koj tseem khav yuav los ua tus huab tais ua tsi na? Mas nws yog ib tug niag me nyuam yaus twb tsis paub, los ntuas kuv tseem los cheem teeb meem hnub no mas kom tuag lawm. Hnub no tas caij tas nyoog nyob kuv niam kuv txiv daim av, daim av no lawm mas kom tuag lawm, kom tuag sib laub sib lug. Cim kuv cov lus no cia na, Siv Yis na, ua neej nyob na, kuv npau taws heev rau koj lawm, kuv chim heev lawm. Kuv tsis tau chim no ib zaug rau ib tug neeg twg na, kuv qhia koj. Koj tiav mas, koj cem peb cov Hmoob cuag nkaus peb ua dab tsi tub qaug koj. Koj yeej meem xaj kom peb cov Hmoob tuag na, koj tus ko na. Lub siab phem tau npaum koj yuav tau ua nom ua tswv cas no? Siab phem npaum li koj yuav cas tau ua tus thawj coj na? Lub ntuj tso ib tug thawj coj los rau ntiaj teb, lub ntuj tsis tso tus noj nyuag haus txias zoo li koj na, koj puas tau thaub? Lub ntuj tsis tso tus neeg siab txias ntshav es ib los ob los los kom tuag na, koj puas tau thaub? Ha? God damn it! Kuv pom coob leej coob tus hais koj, kuv yeej hais tias kav liam, vim nej yog kwv tij Hmoob Vaj ib yam. Tab sis koj hais koj tsis txuag peb hlo li na, kuv qhia koj na. Tsis muaj ib tug neeg twg muaj txuj ci tawm los nrog koj sib kom tau. Kuv tus ua si vas no na, koj xav tias peb cov Hmoob nyob ntiaj teb no tas rau koj no los? Koj puas paub tias kuv yog leej twg na, ua si vas? Ha? Xav kom zoo zoo ua ntej koj yuav ua ib qho dab tsi zoo li koj. Kuv daim video no na, kuv tsis yog hais tuaj cem koj na, qhia koj xwb na. Mas nws yog ib tug niag me nyuam yaus twb tsis paub, los ntuas kuv tseem los cheem teeb meem hnub no mas kom tuag lawm. Hnub no tas caij tas nyoog nyob kuv niam kuv txiv daim av, daim av no lawm mas kom tuag lawm, kom tuag sib laub sib lug. Lawv lwm tus hais lus zoo rau koj, kuv tsis hais lus zoo na, kuv qhia koj na. Kuv tus no heev tshaj koj, kuv twb tsis ua li koj ua. Kuv tus no kom dab tuag tuag, kuv kom dab ciaj ciaj. Koj puas to taub? Koj puas paub tias kuv pab cov niam neeb txiv neeb no coob npaum li cas? Cov niam neeb txiv neeb uas luag ua neeb tsis tau nto es lawv txawj tsis tau txaus na, 20 tawm lub xyoo los no kuv pab lawv coob npaum cas na, koj puas paub? Koj yog leej twg na? Heev npaum koj. Kuv hais koj na, ces kuv cov lus no cia na, txhob pub kom muaj daim video, next video na, koj puas to taub? Mas nws yog ib tug niag me nyuam yaus twb tsis paub los ntuas kuv tseem los cheem teeb meem hnub no mas kom tuag lawm. Hnub no tas caij tas nyoog nyob kuv niam kuv txiv daim av, daim av no lawm mas kom tuag lawm, kom tuag sib laub sib lug. Peb cov Hmoob na, ua dab tsi tub qaug koj los? Es koj yuav lug zus peb txhua tus li? Koj yuav hais tag nrho cov Hmoob nyob lub qab ntuj no na, Kuv hais koj na, koj yog leej tug thawj coj coj lub siab loj siab dav siab dawb siab zoo, hlub kom tau laj mej pej xeem, kom tau laj mej pej xeem lub siab lub ntsws los hwm koj me. Thaum no lawv tsa tes no rau koj ces koj tau ua lawv tus thawj los as, cas koj tsis ua li ntawd? Qhov zoo tsis ua, es pheej hais qhov tua neeg tas li xwb. Tus twg tawv nyom koj ces koj tua. Zoo li koj na, yog koj tseem tau mus ib tug thawj coj thiab na, koj yuav muab cov tub rog thiab cov lees tua tuag tas li na, kuv hais koj. Yus yog ib tug thawj coj yuav tau muaj qhov zam txim pub rau txhua leej txhua tus. Chib foj kom foj ntau. Koj yog tus tswv lub ntuj tso los koj ua txhaum koj tseem raug lub txim loj tshaj na, koj puas paub li ntawd Siv Yis? Kuv qhia koj na, kuv yuav tsis hais ntau ntxiv lawm. Yog koj tseem cem peb cov Hmoob lwm zaus ntxiv na, kuv tsis tseg koj na. Kuv yog Oos Sis Was na, koj muaj txuj npaum li cas tuaj twv kuv na. Kuv caw koj tuaj twv kuv tau txhua lub sij hawm. Muaj caij kuv tseem hu xov tooj tuaj nrog koj tham, kuv tseem ya tuaj Alaska na. Yog koj tsis tsum na, kuv qhia koj na, koj xav hais tias koj tib leeg thiaj muaj txuj xwb no los? Koj xav tias koj txoj kev ua neeb ntawm koj yog txuj ci heev npaum cas no los? Peb tej no na kawm txuj tau 30 lub xyoo no txuj dab tsi kuv txawj tas kuv twb tsis tau khav. Koj puas to taub? Kuv twb tsis tau hais tias kuv yuav mus tua neeg na. Kuv hais no rau koj na, koj tseg na. Yog koj tsis tseg ces kuv hais rau koj na, next video kuv cem koj hnyav tshaj no na. Cov neeg uas tsis nyob twj ywm los cuam tshuam kuv ntawm no mas yuav mag, zaum no mas yuav mag, zaum no mas yuav tuag sib rub sib nias, ci tas las nyas kua muag iab kua muag daw. Kuv nphau tau koj mus rau Ntxwg Nyoog, cob rau Ntxwg Nyoog npab tswm rau Ntxwg Nyoog tes, dab poj ntxoog dab tswv xya dab ntuj fav las nyob rau dab mab dab suav mas nws da teb da taw pog thiab yawg ntau los ntau nco. Hnub no kuv tsis hais rau peb cov Hmoob na, kuv hais cob coog rau Siv Yis tib tug nkaus xwb na. Txawm yog Siv Yis ob tug tub txib los ob tug thwj tim uas kawm txuj ntawm Siv Yis kuv twb tsis hais txog na. Kuv hais Siv Yis nkaus xwb. Koj yuav los ua ib tug thawj coj, coj lub siab loj, siab dav, siab dawb siab zoo, hlub tau laj mej pej xeem, tus txom nyem lawv yuav los zwm rau koj puv dawb xwb. Tus neeg muaj koj yuav me ntsis ua txoj cai. Koj ua li no yeej tsis muaj neeg tawm tsam koj. Kuv tus no pab tau 20 tawm xyoo tib neeg na, koj xav kuv tseem me nyuam yaus no los? Nws yog ib tug niag me nyuam yaus twb tsis paub los ntuas kuv tseem los cheem, hnub no mas kom tuag lawm. Hnub no tas caij tas nyoog nyob kuv niam kuv txiv daim av, daim av no lawm mas kom tuag lawm, kom tuag sib laub sib lug. Koj puas paub hais tias tus heev txuj yog dab tsi mas koj ua ib tug neeg phem na? Yog koj tsis paub kuv mam hais ib zaj koj mloog txuj na. Tua luaj tim luaj, tua leej tim leej, sim zeej sim vaim, muaj txuj kawg kawg, koj puas to taub cov lus no? Tua cov neeg phem ntawd los mas. Kuv tus no kawm txuj tiav hlo los tau 30 lub xyoo no kuv twb tsis tau ua phem rau ib tug neeg twg na, koj tsis to taub los? Tab sis yog tus dab twg tsis mloog lus ces kuv xuas txhib teg tus pos xwb ces ua nws nti nti ntawd xwb na.